Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari Minggu 26 hari bulan 11 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Opis Menteri Kebun Bedandang Enggau Komoditi sedia mantu orang berkebun mit sawit ngiga cara kena ngira cukai jual minyak sawit di Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke sidak dekat berandau ngau Perintah Sarawak dikena ngiga cara ngira cukai jual minyak sawitnya. Mereka merayu supaya dipertimbangkan sepatutnya cukai itu dikirakan atas minyak yang sudah pun diproses untuk dieksport dan dijual. Bukannya kepada buah biji tandan, buah tandan segar lah. Dan sebahagiannya memerlukan perbincangan dengan kerajaan negeri sebab cukai jualan ini adalah dikenakan oleh kerajaan negeri juga. Jadi kita kena bincang apa sebenarnya kaedah yang dah ditentukan oleh kerajaan negeri dan nanti kita tengok bagaimana kaedah untuk kita melihatlah pada apa yang diadukan tadi berhubung kait dengan cukai jualan tersebut. Ia kelalunya di Menteri Kebun Bedandang Gau Komoditi madah ke isunya antara sebana raban orang berkebun mit sawit ti nyengkawa merega tandan gau minyak sawit ti dikenatai maya randau begulai ngau orang berkebun mit sawit berserimbai ngau program Track Komoditi 2023 Zon Sarawak bak Kampung Seruyuk Sebuyau. Raban orang berkebun mit sawit megak bisik nyebut pasal isu ngagak mayuh hagi palan timbang serta nyedia ke input bertanam betupik bakal baja ngau racun ti meruan ngagai sidak. Ia maksud ke jakotuk ngagai media sepengudah program Track Komoditi Zon Sarawak 2023. Berbak enggaunya Datuk Seri Fadillah madah cara kena nangkup peminta menua India tidak nambah ke penyampau import minyak sawit mata CPO menua tu hari semak 4 juta tan metrik ngagai 6 juta tan metrik dekat di perati ngau silik agi. Kebah pihak laban India dia tu pengimport pemaduk besar CPO Malaysia. India memerlukan 6 million metric ton, tapi kita tidak dapat memberi untuk menjualkan semua CPO kita kepada satu-satu negara. Sebab itu kita kena melihat juga sebab yang kita buat di sini ialah untuk diproseskan di negara kita dan dijual. Ia madah perkara tik dulu agi di perundiang jam ke diatu ianya menua China tik komited nambah ke penyampau import minyak sawit tik udah diproses ngagai 3.4 juta tan metrik bak tahun siti tu elak. Datuk Seri Fadillah madah ke menua China megak setuju ngena prinsip skim pensijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO bergempung ngau Opis Menteri Bertanam Betupik di China kena ngemansang kagi produk hiliran minyak sawit. Datuk Seri Fadillah maksud ke jakutuk ngagai pengarang berita bak program Track Komoditi Zon Sarawak bergulai ngau orang nanam koko bak Kampung Serpan Laut Asajaya. Ia terbisik bertemu ngau orang nanam koko bak Asajaya ngarap ke program pemulihan kebun koko tiada dekat di pejalai Upis Koko Malaysia bak tahun siti tu oleh di pejalai ke baru ngena insentif nanam koko di Sarawak. Pengawaknya dekat nyengkawam nanam koko bak endur tik boleh 512 hektar ngau agiah belanja projek di Sarawak 2.5 juta ringgit. Dulu agi hari itu, Datuk Seri Fadillah megak bisik berjadi Kepalan Timbang Koperasi Penanaman Sawit Mampan KPSM Asajaya Berhad di Kampung Seruyuk, Sebuyau. Berjaku buat programnya, ia madah ke Track Komoditi Sarawak 2023 ke diatur rupiah Menteri Kebun Bedandang Go Komoditi Malaysia, nyak Siti Ari cara kena nemu peminta raban orang berkebun miat di Sarawak. Ia madah ke kelimpah hari mendiang ke peminta ngau sebana raban orang berkebun mian. Program tu megak diatur kena merik langgur insentif serta bantu ti disedia ke perintah ngagai raban orang berkebun mian ti nadai register ngau sebarang upis bertanam betupik di Malaysia. Batang tuju program tu diatur ianya kena mendiang ke penanggul ke ditapik ngau langgur ari raban orang ke nanam sawit. Bak pengerami kesama ia bisik nyerah ke mock check ngagai 5 ikut penerima skim Meli Jentera ianya KPSM Pelilih Seri Aman Berhad, KPSM Daerah Lubuk Antu Berhad, KPSM Pelilih Serian Berhad ngau KPSM Pelilih Bau. Sama bisik diserah bak pengerami tu ianya bantu anak manuk kampung ngau itiat berteluk ngagai 5 ikut orang serta nyuak ke sijil minyak sawit mampan Malaysia MSPO ngagai 10 ikut orang. Sarawak Career and Training SCAT Fair mujur matak penatai 20,000 iku orang ninting taun. Sapit Menteri Langgur Pemansang Negeri Pengatur Tanah Enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh, madahka SCAT Fair diatu ukai semina nyadi palan endur raban nembiak ti benung ngiga kerja, tang mega mungkur semua orang enggau mayuh macham pengawa sereta pelajar ti bepelasarka ekonomi digital. Iya madah ke SCAT Fair diatu majak ngerembai nitihka gaya peminta enggau guna ke maya hari tu, ti keterubah iya semina nyediaka palan alai mandangka pengawa puang enggau pelajar sereta ditambah enggau program bukai ba bidang Technical Education and Vocational Training TVET enggau STEM ti nyukung juluk ati Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ti deka ngelatihka Sarawak ngena ekonomi digital enggau inovasi. Entara pengawa bukai ti udah mujur iya nya Sarawak Fashion Awards, Youth Got Skills, Mini Science, Technology, Engineering and Mathematics STEM Playground enggau Borneo Maker Festival iya nya pameran ngagai orang ke bisi datai ngelawa program tu. Iya mansutka jaku tu ba pengawa bejadika SCAT Fair ti dipenyadika Premier Sarawak ba Wisma Sabati di Kuching. Datuk Len ngarapka kerjasama Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas enggau Opis Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Sarawak, MEITD, deka majak diteruska dudi hari ila ti ukai semina begempung maya ngatur program ninting taun SCAT Fair tu. Bukan adik-beradik. Tu Glen, kita sampai esok malam. Kalau start tadi pukul 6 kan, pukul 12 dia habis dia. Sebab itu karena tidak ada barang pakai kan kadang habis sudah. Rumah sandar ini adalah rumah yang paling jauh untuk Sungai Musah. Jadi tempoh perjalanan daripada Pasar Song ke sini akan mengambil 4 jam lebih sekiranya air besar. Kalau ke sungai, ke kayu jatuh ke pasal lah seorang buat sesuatu kecil. Satu sel bateri tersebut boleh mencapai berat sehingga 80 kg ke 100 kg. Kurang baguslah perintah sudah kasih solar, sekarang pun senang. Kena meransang nembiak ti deka ngambil peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM Sekolah SMK Sebawah ngena Saup Sarawak Dayak Graduates Association SDGA ngatur program motivasi pecutan akhir SPM ngau ceramah keibubapaan serta program tuition matematik SDGA. Programnya dipasuk 180 ikut nembiak ngambil peresa SPM ngau apa indai serta nembiak asrama POM 1 nyentuk ke POM 4 sekolah tu. Chairman SDGA Bintulu, Tuaitis Langgak madah ke pengawaknya udah nerima sukong hari Kaban Kaunsil Negeri Adun Kemena, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom kelalu nyadi Menteri Industri Pemakai, Komoditi ngau Pemansang Wilayah Sarawak. Kejayaan kamu nanti akan saya berikan kepada penaja kita yang membantu kita, yang berhormat Datuk Seri Dr. Stephen Rundi yang membantu kita. Jadi saya perlukan you punya result nanti. Sekurang-kurangnya ada peningkatan. Dua tokoh pelajar ngau bidang pengajar bangsa Dayak ianya Dr. Lambat Lindung ngau Dr. Nelson Tandang Edwin Unting bisik nganatai ke penerang bawa program tok pasal besai guna perkara pelajar. Kelebih lagi ngagai nembiak Dayak ari menua pesisir ngau ulu sungai tik patut disukung bala paindai. Pelajar sekolah atau ke pengelandik atau ke penemu ke kena kita anak penghidup kelebih lagi ba dunia kita gawaknya ndak cukup aja ngena SPM kita mesti bisi penemu bisi pengelandik ngau penau ke tinggi lagi ke ada uliah kita hari mayuh macam palan pelajar tinggi. Jadi nembiak ti bisi tuju ati dekat menang dalam penghidup sidak yo. Ukai berbanding ngagai orang bukai, tangkap menang ngelaban penguji kenuntung nuan. Ngambil kenuan boleh jadi siku hari mensia tu boleh meri pemanah ngagai menua kita Malaysia tu. Peresa bertulis SPM 2023-2024 dekat diatur kena 30 hari bulan 1 nyentuk ke 7 hari bulan 3 tahun 2024. Orang dagang induk patut ngerebut peluang hari inisiatif ngau program pemansang ti dilanggur Perintah Sarawak bak bajet menua Sarawak 2024. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madahka nya setipak enggau juluk ati perintah ti deka rakyat majak mansang. Iya madah rugi enti rayat enda ngambi peluang ari dana tauka inisiatif ti disediaka perintah kelebih agi ba sektor ekonomi. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika Hari Orang Dagang 2023 ke diatur Serakup Raban Indu Sarawak Pelilih Miri Lutong di Miri. Teks jaku iya dibacha Temenggung Datuk Abdul Rahman Abang Fazil. Program tu siti ari chara kena ngemansangka ekonomi raban indu ngambi ulih mantu nambahka penatai pemisi ruang bilik. Raban orang dagang di Sarawak patut negapka kaul kerejasama enggau penguna. Datuk Bandar, Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng madah, kerejasama antara orang dagang enggau penguna deka nentuka penerang ke maya hari tu ulih dipekunsi begulai sama. Nya alai endang beguna bendar orang dagang ngaul penguna kena ngangkatka kerejasama kelimpah ari kena nyeliah orang saru penemu pasal isu barang. Iya mansutka jaku tu ba Consumers Choice Awards 2023, 2024 di Kuching. Iya mega minta raban penguna meri sukung penuh ngagai Majlis Tindakan Pengguna Malaysia. Penerima mega ngarapka mayuh agi orang dagang deka diiktiraf ba taun siti tu ila. Next year akan datang lebih lagi daripada 64 yang penerimaan tu, lebih lagi orang akan menerima lagi anugerah tu. We hope more these are going to more people going to join for the next year or whatever lah. Huh? Tama bisi datai ba pengerami tu iya nya Chairman Majlis Tindakan Pengguna Malaysia Sarawak Winson Ong. 64 iku orang dagang menua tu dirami ba anugerah ti keterubah iya diaturnya. Orang meri darah di Miri diperansang majak meri darah laban pengawa sidanya ulih nyelamatka nyawa. Chairman Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam madahka pengawa meri darahnya cukup berega ti enda ngira jalai pengarap bansa enggau peranak menua negapka kaul enggau penyerakup antara pangan diri. Iya mansutka jaku tu ba pengawa meri tanda basa ngagai orang meri darah di Miri. 50 iku orang udah nerima tanda basa ba pengerami nya. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban ke pagi tu. Ari sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu ku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.